Imagina que le estás mostrando a un viajero de otro mundo sobre la Tierra. Ya que están aquí, ¿por qué no les mostramos algunas de las cosas majestuosas que nuestro planeta tiene para ofrecer? Hola y bienvenidos a nuestro canal. Suscríbete a MorTube y cuéntanos si disfrutas de nuestro video. Para comenzar, echemos un vistazo a la aurora boreal danzante. Si la ciencia no hubiera podido explicar cómo funcionan estas cosas en la Tierra, es probable que la gente crea que se trata de algún tipo de truco mágico. Parece insondable que un fenómeno tan sorprendente pueda resultar de un evento con un potencial tan destructivo. Por lo tanto, ¿por qué no echamos un vistazo más profundo al proceso? Cuando una pieza de plasma es expulsada del campo solar y sale al espacio, se denomina tormenta solar. Lo creas o no, la llamada aurora boreal es la consecuencia de las tormentas solares. Nuestro Sol es una gran bola de helio que continúa liberando parte de su plasma hacia la galaxia. Estas nubes de plasma volarán por Mercurio y Venus antes de llegar a la Tierra, pero cuando entran en contacto con el campo magnético de la Tierra, sucede algo interesante: la tormenta solar se desvía. La colisión entre las tormentas solares y la atmósfera superior de la Tierra produce pequeños destellos de luz que llenan las secciones polares de nuestros cielos. Si no has oído hablar de ellos antes, seguro que ahora sí. Si pudiéramos acercarnos al evento, no veríamos nada más que miles de millones de destellos parpadeando a velocidades extremadamente rápidas. Cuando se ve desde el punto de vista de un terrícola, puede parecer que las auroras se están moviendo o incluso bailando. Sin embargo, esto es simplemente una ilusión óptica. ¿Qué es exactamente ese ruido? Sí, las auroras generan ruido, y ruido es la palabra apropiada para ello. Suena como una combinación de parloteo de pájaros y mala estática de radio. Esto se debe a la fuerza de la colisión entre las tormentas solares y la atmósfera de la Tierra. No esperabas que fuera silencioso, ¿verdad? Tuviste suerte. No es fácil ver una aurora boreal en acción. Es necesario alinear varios factores para que seas testigo de esta maravilla de otro mundo. El factor más importante es que deberá estar lejos de los principales centros de las ciudades debido a la contaminación lumínica. Esto puede parecer una tontería, pero como las auroras son débiles, necesitarás un ambiente oscuro para verlas con mayor claridad. Lo menos fácil es que tendrás que comprobar el índice de actividad geomagnética en el momento y el día de tu visita. Debido a que no hay nubes de donde provienen nuestros invitados, incluso la vista de una nube normal es algo por lo que emocionarse. Afortunadamente, nuestro planeta solo tiene nubes llenas de agua en lugar de nubes de metano o ácido sulfúrico como las que se encuentran en Venus o Júpiter. Sin embargo, tenemos algunas nubes con formas bastante extrañas por aquí, y también tienen nombres geniales, como Cumulus Nimbus o Stratus Cumulus. La nube de espárragos es probablemente el tipo más peculiar de formación de nubes. La Organización Meteorológica Mundial ni siquiera la tuvo en cuenta hasta 2015, y fue la primera formación nubosa incluida en el Atlas de Nubes desde la década de 1950. La palabra sparatus proviene de una frase latina que se traduce como áspero e irregular, y si los miras de cerca, verás que tienen la apariencia de un océano rocoso en un día cuando el viento sopla con fuerza. Luego están las nubes lenticulars, que son un tema completamente diferente. En ocasiones, estos pueden parecer platillos voladores que se ciernen sobre la punta de las montañas, o pueden parecer tapas que intentan sellar la cima de una montaña. Sin embargo, a pesar de que normalmente traen consigo fuertes vientos, siguen siendo firmes y estables en el paisaje. Y seguro que los dos os lo pasáis bien cuando veis las nubes de los mametros.
Estos son los tipos de nubes que probablemente todos en esta área intentan dibujar cuando son pequeños. Quizás es por eso que se ven tan divertidos en el cielo y parecen esponjosos, robustos y con forma de malvavisco. Ocurren cuando el aire frío y caliente chocan entre sí. Sin embargo, están aquí para decirte que va a llover mucho, así que prepárate. Aunque las tormentas eléctricas pueden ser aterradoras, solo piensa en cómo reaccionarías si vieras un rayo por primera vez. ¿No estarías aterrorizado? Quiero decir, ¿cómo puede el cielo descargar una cantidad tan grande de electricidad sin destruir a toda la raza humana cada vez que lo hace? Y si pensabas que solo había un tipo de rayo, te equivocas. El relámpago puede moverse hacia abajo o hacia arriba, del cielo a la tierra o de la tierra al cielo. Si crees que solo hay un tipo de rayo, estás equivocado. Esto puede ocurrir si hay un objeto elevado cerca de la ubicación de la descarga del rayo. El campo eléctrico de The Flash permite que la luz fluya desde el suelo hasta la nube, que es a lo que los físicos se refieren como el camino de menor resistencia. En la desembocadura del río Catatumbo en Venezuela, que se puede encontrar en diferentes épocas del año, hay un lugar en el planeta donde las personas pueden ver rayos caer continuamente durante 10 horas todos los días. Una tormenta de descargas eléctricas hay de 16 a 40 destellos cada minuto, es una locura y hermoso todo al mismo tiempo, y hablando de luces, hay una especie de tragaluz mucho más sereno que nunca deja de sorprender. ¿Los arcoíris son reales? ¿Los arcoíris podemos tocarlos? ¿Está ahí un final para los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? ¿Existe tal cosa como el final de los arcoíris? Existe. Debido a esto, cuando un rayo blanco de vida viaja a través de una gota de agua que flota en el aire, el rayo blanco se refracta en ángulos ligeramente diferentes y refleja todos sus diferentes colores en el cielo. Normalmente, los humanos solo pueden distinguir algunos de los colores en un arco iris, pero en realidad, un arco iris contiene todos los colores del espectro. Nuestros ojos simplemente no son capaces de percibir la sutileza de esto. Ah, y otra cosa. Nunca dos humanos experimentarán exactamente el mismo arco iris porque percibirán las gotas de agua en el cielo desde ángulos ligeramente diferentes. Esto se debe a que las gotas de agua siempre se están moviendo. Aquí hay un pequeño recorrido por los tipos de arco iris. Tenemos el arco iris tradicional, que es el semicircular que vemos la mayoría de las veces. Si tienes suerte, es posible que pueda haber un arco iris de círculo completo, que generalmente ocurre en altitudes elevadas donde la línea del horizonte no corta el arco iris por la mitad. Sin embargo, tenemos el arco iris tradicional, que es el semicircular que vemos la mayoría de las veces. Aquí está el arco de niebla, que puede aparecer en un día de niebla. También se conocen como arcoíris blancos porque no reflejan rayos multicolores, solo un arco blanco en caso de que tengas curiosidad. Esto sucede debido al tamaño microscópico de las gotas de agua contenidas en niebla. Ah, sí, y también existe la posibilidad de un arco iris lunar, también conocido como Mambo, que es una vista muy inusual. Ocurre típicamente durante las lunas llenas, cuando la luz de la luna es más brillante, y también se percibe como un arco blanco que delinea el borde exterior de la luna. ¿Y qué es eso allá en el horizonte? Seguro que parece un arco iris lineal, pero los arcoíris lineales en realidad no existen, aunque parezcan arcoíris. Terminemos esta aventura turística única en su tipo con una impresionante puesta de sol. El cielo está parcialmente nublado, pero el sol naranja brillante mantiene el cielo rojo, morado, amarillo y todos los colores intermedios. Sin embargo, a medida que el sol se hunde en el horizonte y casi desaparece, el cielo se vuelve verde. Esta es una vista sorprendente, pero no es porque el sol haya cambiado de color, más bien, es porque nuestros ojos lo perciben de esa manera debido a la forma en que la luz del sol se dispersa a través de la Tierra. Como un prisma, este prisma funciona como un espejo dentro de un vaso lleno de agua. El espejo y el agua refractarán los rayos en muchas direcciones diferentes debido a que la luz del sol viaja constantemente a través de este prisma. Es posible que experimentemos destellos inesperados de luz verde poco antes que el sol se despide por el día. Gracias por mirar, y espero volver a verte pronto.